Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria japa pe ringan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken bahan PA Moria guna tanggal 5 seh 11 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Toto kita man Tuhan. Isehken kami bujur man Tuhan, i bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu i bas bahan suplemen PA Moria kami. Tuhan, nampati kami pangkaken kataNdu, sura-suraNdu man kami. Tangkas man kami, gelem kami, pakeken kami bas geluh kami. Ngerana Kam Bapa, sebab kami enggo sikap guna dengkehken kataNdu, bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Pilipi 3 ayat 7 seh 11, bagenda firman Tuhan. Tapi kerina si nai kuakap untung genduari kinirugin kuakap erdandanken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Yesus Kristus Tuhanku. Erdandanken Kristus enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang, tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erdandanken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi perenungen man banta, alu tema, Tuhu-tuhu ersada ras Kristus, janah tujun gelah Moria meteh cara rukur Paulus kerna kinisadanna ras Kristus ras nuriken biak-biak si man tadingenken ras si man ayaken. Ras enda merupaken hubungen pribadi dengan Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi sisungkun AI kai ertina kuan-kuan si ngatakenca, "Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya." Bagenda nina jawapenna, peribahasa buah jatuh tidak jauh dari pohonnya memiliki arti bahwa sifat, karakter, atau perilaku seorang anak biasanya tidak akan jauh berbeda dari orang tuanya. Hal ini mencakup kemiripan dari segi fisik, bakat, hingga kebiasaan sehari-hari. Secara umum, peribahasa ini digunakan untuk dua konteks situasi. Pertama, makna positif, yaitu anak mewarisi kebaikan, kepandaian, atau prestasi dari orang tuanya. Kedua, makna negatif, anak juga bisa mencontoh kebiasaan buruk atau sifat negatif dari ayah atau ibunya. Adi sikaitken ras kiniteken Kristen, kerina kalak si tek e me anak-anak Dibata, ertina arusna min lit bas kalak si tek e biak-biak Dibata. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulihi erlajar kerna kegeluhen ersada ras Kristus, erpalasken si man ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, surat Pilipi kirimken Rasul Paulus i bas penjara nari. Amin pe lit i bas penjara, tapi ngasup Paulus ermeriah ukur, bahkan ngasup jadi pasu-pasu man kalak si deban, khususna perpulungen Pilipi. Kuncina e me persadana ras Kristus Yesus. I bas si man ogenta sendah, ilumbaken Paulus perpulungen gelah metenget nandangi kalak si dalanken perbahanen-perbahanen si jahat, si tetap mempertahanken undang-undang sunat, ntah pe ernalem man undang-undang. I bas diri kalak enda ndai lit pemahamen maka rembak iakapna dirina ras Dibata arah ndalanken undang-undang. Padahal si tuhuna lang. Rasul Paulus pe nai ernalem ia man undang-undang, bahkan banci kataken sangat fanatik, lebihen asangken piga-piga kalak i Pilipi. Enda banci siidah i bas si pemena, Paulus isunatken umur 8 wari sue ketentun hukum Taurat. Si peduaken Paulus e me kalak Heber, Yahudi asli, kalak si tuhu-tuhu memelihara bahasa ras cara nggeluh bangsa Jahudi. Si peteluken Paulus i bas suku Benyamin nari, suku si cukup terpandang. Ras si peempatken Paulus e me kalak Parisi, menganut ajaran yang sangat keras ras teliti i bas nerapken ajaran-ajaran Jahudi. Erkiteken tutusna maka gas-gasina kalak Kristen, jihad dari sudut pandang orang Jahudi merupakan kebaikan. Tapi si kerina itadingken Paulus erkiteken Kristus. Nai sianggapna untung genduari jadi kinirugin erkiteken penandaina man Kristus. Si meherga genduari e me pengenalenna kerna Yesus Kristus. Kenal bukan hanya secara kognitif, tapi tahu mengetahui saja, atau tahu mengetahui saja, tapi bergaul dekat, rembak, mengalami Kristus, nggeluh ras Tuhan. Enggo iambekkenna kerinana si nai ianggapna keuntungen. Paulus dengan sengaja dan sadar membuang segala sesuatu yang pernah dianggapnya sebagai keuntungan, janah pedirepna si e kerina sampah-sampah. "Aku melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah supaya aku memperoleh Kristus." Terjadi perubahan nggeluh si radikal, 180 derajat. I bas diri Paulus, tuhu i je perkuah ate Tuhan si erdahin. Lanai usahaken Paulus ngerembakken dirina ras Dibata arah ndalanken undang-undang, arah Taurat. Tapi Dibata jine enggo ngerembakken dirina man Paulus erpalasken kiniteken Paulus. Sada ngenca sura-sura Paulus e me gelah tandaina Kristus dingen gejapkenna kuasa kekekenna, janah ikut ngenanami kiniseranna dingen bali ras ia i bas kematena. Perubahan nggeluh si radikal si terjadi i bas diri Paulus e me fokus i bas PA-nta sendah. Radikal ertina mengakar, labo terjeng tampak luar ngenca, tapi tuhu-tuhu berubah total i bas nari. Memang perubahan total enda hanya Paulus ras Dibata ngenca si metehsa. Tapi Pustaka Si Badia naksikenca maka kerina kalak si lit bas sekelewet Paulus e tuhu-tuhu ngejapken keleng ate Kristus bas diri Paulus. Kehadirenna ernanam jadi berkat. Kekelengen ni Tuhan, PA-nta sendah ngajuk kita kerina Moria, gelah mengevaluasi kinitekenta man Dibata i bas Yesus Kristus. Enggo piga dekah kita jadi kalak Kristen, melala kita si seumur geluhta jadi kalak Kristen, erkiteken orang tua, erkiteken bapa nande, bage pe keluarga besar tanggo Kristen, sanga kita tubuh nai. Bahkan nterem kita si nini bulangta, orang tuanta jadi serayan, pandita, pertua, diaken emeritus. Tapi penungkunenna, apakah si kerina menjamin maka enggo tuhu-tuhu sitandai Dibata i bas Yesus Kristus? I bas si e tentu hanya dirinta, Dibata ras kalak si ndeher ras kita si tuhu-tuhu metehsa. Sabap secara tampak luar banci saja teridah rohani. I bas media sosial pe teridah bagi kalak si tutus erkiniteken. Tapi si e kerinanya kamuflase, pura-pura, pencitraan ras debanna. Si tuhuna labo sitandai Dibata i bas Kristus. Adi e terjadi i bas geluhta, mari kekelengen ni Tuhan siperobahi. Rasul Paulus mereken teladan man banta kerna perobahan si radikal si terjadi i bas kegeluhenna, si erbanca ia nggeluh sada ras Kristus, ibenaken alu perjumpanna ras Kristus. Kenca enggo jumpa ras Kristus, nggit Paulus erlajar kerna keleng ate ras kerina si jadi peraten Dibata. I bas erlajar e tek kita maka labo murah ilakoken Paulus, lit proses jatuh bangun. Tapi si pentingna i bas proses erlajar e me nggit ipersingeti Kata Dibata, janah nggit berobah, berobah ku si mehuli sue ras peraten Dibata. Kenca enggo erlajar, praktekkenna kai si pelajarina i bas geluhna si teptep wari. Si e kerina ilakokenna secara konsisten, la erngadi-ngadi, sedekah geluhna, maka tuhu-tuhu terjadi perubahan si radikal i bas geluhna. Kekelengen ni Tuhan, adi enda siterapken ku bas dirinta, mungkin adi soal jumpa ras Kristus kerina kita enggo lit pengalamenta jumpa ras Kristus, mengalami Kristus. Si jadi persoalen, mungkin la kita konsisten erlajar kerna biak-biak Kristus. Mungkin lit ka kita si ngadi erlajar erkiteken erbage-bage pergumulen, perbeben bas geluhta. Mungkin lit ka kita si lanai nggit erlajar. E maka i bas kesempaten enda iajuk kita gelah tuhu-tuhu nggit erlajar kerna biak-biak Kristus. Biak-biak Kristus enda iajarken Paulus i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23. Enda si man ayakenta. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita ertekad nggeluh sada ras Kristus. Pindolah tetap gegeh bas Dibata nari gelah pengasupna kita kerina nadingken biak-biak si la mehuli i bas dirinta, janah fokus kita ku bas biak-biak Kristus. Amin. Tuhan Yesus nampati kita. Toto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan nampati kami, i bas kami makeken kataNdu bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.